ac rwy'n byw gyda fy ngwraig fal yng Casnewydd. Mae Dani a Lydia yn byw gyda ni ac maen nhw wedi bod gyda ni ers 2 blynedd bellach. O'r cychwyn cyntaf, byddwn ni eisiau Maethu brodyr y chwiorydd, os oedd hynny'n bosib. Byddwn ni'n gwybod ein bod eisiau gallu cadw'r plant hyn gyda'i gilydd. Mae gan Dani a Lydia frodyr y chwiorydd eraill sydd mewn gofal Maeth hefyd, ac rydym yn cwrdd â nhw a'u teuluoedd Maeth gymaint ag y gallwn, fel y gallant weld ei gilydd ac aros mewn cysylltiad. Mae'n mor bwysig. Maen nhw'n deulu o 7, felly pan fyddwn ni'n cwrdd, rydym ni'n cael llawer o hwyl. Fe nes i ddechrau fel athro ysgol gynradd, felly roeddwn ni o gwmpas plant drwy'r amser. Roeddwn ni erioed feddwl am gael plant i'n hunan, nath e ddim digwydd, ond roeddwn ni bob amser wrth ein boddau'n treulio amser gyda nithoedd a neuaid. Fe wnaethon ni ddechrau ymchwilio i feithi pan oedd gen i ferch ifanc yn fy nosbarth oedd mewn gofal Maeth. Roedd yn agoriad llyged go iawn i brofiadau'r plentyn, ac fe sbardinodd rhywbeth yno. Pan siaradais i â Fal, roedd hi'n teimlo'n un fath, a dyn ni heb edrych nôl ers yr alwad ffôn gyntaf honno i'r tîm Maethu yng Casnewydd. Agorodd Maethu fyd newydd sbon i ni. Rydym yn treulio llawer o'n amser yn yr awyr agored gyda'r plant. Dyn ni'n mynd i syrffio, beicio, ar y gwibgerti, ac mae'n wych i gweld yn datblygu'r hyder i roi cynnig ar bethau newydd. Rydym ni wrth ein boddau'n gallu rhannu ein bywydau a'r pethau rydym ni gyd yn ei mwynhau. Wrth gwrs, fel unrhyw deulu, mae yna gyfnodau anodd hefyd, ond rydym ni'n gwybod bod y tîm Maethu yng Casnewydd yno i'n cefnogi pan fydd angen cefnogaeth arno. Mae ein gweithiwr cymdeithasol yn rhoi'r hyder i ni ddal ati. Mae'n braf gwybod nad ydyn ni byth ar ein pen ein hunan. Mae Maethu yn teimlo fel cymuned. Rydym ni'n helpu plant yn ein cymuned leol. Ond rydym ni hefyd yn dod i adnabod gofalwyr maeth eraill o'n cwmpas. Mae Maethu i mi yn rhywbeth arbennig. Mae bod yna drwy'r amser iddyn nhw, yn gorfforol ac yn emosiynol. A'i gwylio'n tyfu'n bobl ifanc hyderus, wel, does dim teimlad tebyg. Rydym ni'n helpu i ddatblygu ei hunan barch, gan ei helpu i wireddu ei breuddwydion a'i nodau, a rhoi gobaith iddynt ar gyfer y dyfodol. Pan dwi'n gweld nhw'n gwenu gyda'i gilydd, dwi'n gwybod mai dyma pam rydym ni'n gwneud hyn.